Qızım, kel, balam, işleriñ nasıl? Sen kene bütün kün bir özüñ qalğansıñ, kün boyu aşamay, aç oturğansıñ, aşamay, bek azıp, çöp kibi qalğansıñ. Otur, aşa, kobelek, mına saña çüberek, balanı baqmağa pek çoq sabırlar kerek.